Garas për të parin e qytetit të Shkupit i shtohet edhe një kandidat. Munir Kolashinec nga Lidha Demokratike Boshnjakëve do të garoj për karrigën e të parit të krye qytetit. Vendimi që LDB të garoj e vetme, pa koalicionuar me ndonjë parti tjetër, ka qenë një zëshëm në bordin qendror të partisë, tregon ai, duke shtuar se qëllimi është të sjellë një frymë të re në komunat ku do të kenë kandidat. Naša ta cel e da nastapime samostojno, da pokažeme koliko možeme i da bideme една нова различна струја на делување за доброто на сите нас. Не сме тука да оцрнуваме никого, ниту пак да правиме циркус за граѓаните. Ние сме тука да представиме проекти, реални проекти, кои ќе донесат промени за сите нас. Првеш qytetit të Shkupit, garës do t'i futen edhe në disa qytete të tjera, ndërsa do të garojnë edhe me lista për këshilltar. Udim beso kandidati za gradonačalnici v opština Čajr. V opština Čajr kjo kandidirame kandidatot Eldan Džigal. V opština Dolneni odim beso kandidator Admir Ujkanović i v Veles odim beso kandidatot Semir Alimov. Доверувата на граѓаните ќе ја барам и со советнички листи, и тоа во 9 општини. Општина Студеничани, Општина Петровец, Чаер, Бутел, Сарај, Гази Баба и Аеродром, тоа во Скопје, а одиме со советничка листа и во Велес и во Општина Долнени. Лидија Демократике е Бошњакове премтон се до да фокусува на мједиси њецор, до да то инвестуи тек те ринт, до да то вендосни нерен на комуникационе кушто ма рад. Пр ндрише ЛДБ пр моменти на шпиесе коалиционит ќе верисас.